Atoqatigiittarnermut tunngasunik ilinniarsimasoq sexologi Ulrike Holm 2022-mi aasarnissaa sioqqutilaarlugu atoqatigiittarnermut tunngasunik saqqummiiartorluni Sisimiuniippoq. Ulrike maannamut ukiuni 12-inngortuni sexologitut nunatsinni sulivoq. Angalasarnerminilu atoqatigiittarnermut tunngasunik saqqummiisarluni atuartitsisarlunilu. Sexologinngorama Europamiut ilisimasaat aallaavigalugit ilinniagaqarpunga. Taava nunatsinni suliartorama 2011-mi. Aatsaat tassani inulerinermi nunatsinni ukiut 12 ingerlanerani aatsaat iluamik ilinniavippara seksualitet nunatsinni qanoq atugaanera. Aamma inuit oqaloqatigisarnerani paasisarpassuaqartarpunga. Ittoqqortoormiut Qaanaaq amigaatigivakka. Tassa nunarput tamangajaat angalanikuuara, taakkulu saqqummiuttuarpakka seksualitet assigiinngitsut. Atoqatigiittarnermi assigiinngissutsit saqqummiuttakkani suuneri saqqummiukkaangamigit atoqatigiittarnermut tunngasunik nunarsuatsinni ilisimaneqartut aallaavigisarlugit Ulrike oqarpoq. Seksualitet suua siullermik taanna WHO-mi qanoq allaqqava, tassa peqqissutsimik suliniuteqatigiit nunarsuarmi annerpaamik tassani qanoq nassuiarneqarpa. Taavalu seksualitet assigiinngitsut qulingiluat saqqummiullugit. Suuppat taava inuit pisinnaatitaaffii seksualitetimik tunngasut suuppat. Una pingaartittarpara nunarsuarmi ilisimasat suuppat taavalu assigiinngisitaarnerup, tassami iluani qanoq seksualiteterput qanoq initutigiva. Ila assersuutigiinnarlugu oqaatigisinnaavara seksualitet qulingiluat assigiinngitsuupput. Amerliartuaarput. Ullumikkut ilisimasat annertusiartuaarnerani aamma seksualitet allat saqqummeriartuaarput. Taava taakku heteroseksuelit tassa arnaq angummoortoq taavalu angut arnamoortoq. Taanna nalinginnaanerpaatut nunarsuarmi inissisimavoq. Qanoq inuiaqatigiinni sunniisarpa. Taavalu suiaassuseqatiminoorneq, qanoq inuiaqatigiinni sunniisarpa. Aamma sooruna taakku seksualitet assigiinngitsut. Atoqatigiittarnermi assigiinngissutsit uterfigissavai. Ulrikep oqaatigaa atoqatigiittarneq kinguaassiuutillu eqqartoraangamigit arnap angutillu kinguaassiuutaat toqqaannarnerusumik taaneqartarnerattut oqaatigisanngikkini. Uanga pingaartittarpara, oqaasii kinguaassiuutit atussallugu. Ilaasa paqumiginnarsinnaagamik allatut oqaatigissallugit. Kisianni tassa uanga tamanut immaqa, tusarnersumik kinguaassiuutinik oqaatiginnittarpunga atuartitsilaarnera. Atoqatigiinnermi assigiinngissutsit suussusilersorneqarsimasut ullumikkut arlalippassuanngorsimapput. Tamakkulu suuneri Ulrikep saqqummiinermini nassuiaatiginiartarpai. Pisariaqarpoq pissutigalugu seksualiteti ataasiinnaq eqqortuunnginnami. Tamaavimmik immikkut inissaqartussaapput, tamarmik eqqortuupput. Taava kisianni uagut inooriaasitsinni heteroseksuelit taakku initunerujussuugamik. Taava uku suliniuteqatigiiffiit LGBT+, tassa suiaassuseqatiminoortunut pisinnaatitaaffiinik suliniuteqatigiiffik nunarsuarmi aallunneqartorujussuuvoq. Taakku seksualiteti suuppat, inuit paasinissaat pingaaruteqarpoq. Qanoruna, transseksuelit qanoq ittuuppat. Ila siornatigut allaat WHO-mi allassimasuusarput tarnimik napparsimasutut. Taava ullumikkut ilisimasagut aallaavigalugit piiarneqarnikuupput. Assersuutigisinnaavara transseksuelit WHO-mi allassimasuunikuuvoq 2017 tikillugu. Tassa paasissutissat nutaat inuiaqatigiinnut pingaartikkakku tunniunnissaa. Ulrikap taasaa LGBT+ tassaavoq Danmarkimi suliniaqatigiiffik, tuluit oqaasii lesbian, gay, bisexual and transgender naalisarlugit LGBT plusimik taaneqartartoq, tassa arnat arnaqatiminnik ilaqartartut, angutit anguteqatiminnik ilaqartartut, arnat arnanik angutinilluunniit ilaqartartut, angutit angutinik arnanillu ilaqartartut, kiisalu suliaassuseqanngitsutut imminnut isigisut suliniaqatigiiffiat. Tassa LGBT plusi inuit atoqatigiittarnikkut assigiinngissuseqartut ataatsimoorlutik suliniaqatigiiffigaat. Ulrikka aperaara inuit atoqateqartarnikkut assigiinngissusiat saqqummiukkaangamigit saqqummiiffigisaasa qanoq ilisimasaqarfigitigisarneraat. Ilai ilisimaneqarluarnerusartut taakku biseksuel, homoseksuelit, heteroseksuelit, transseksuelillu. Sinneri ilisimaneqarpiarneq ajorput. Taakku aamma qaqutigoortuulaartarmata ilisimaneqarpiarneq ajorput. Kisianni tassa nassuiaalluartarpakka, pingaaruteqartartoq taanna paasissutissat ilumoortut tunniunnissaat. Atoqatigiittarnermut tunngasunik paasissutissiivigineqarsimanngikkaanni ilisimasariaqakkat soorunami killeqartarput, soorlu suiaaqatigiittarnermut tunngasut akerartuutigineqarsinnaasarlutik, tamakkuli oqaloqatigiissutigisariaqartut Ulrikka oqarpoq. Soorlu arlaatigut oqaasinnguiffissarpassuaqaratta eqqartorneq ajukkatsinnik. Taamaalilluta aamma sakkussatsialaavoq pitsaasoq taanna apeqqusiisarnissaq. Qanoruna una paasigipput. Seksualitet assigiinngitsut uku qanoq inissaqartinneqarpat nunatsinni. Ulloq manna tikillugu inuusuttuaqqat assersuutigisinnaavara homo oqaasipiluttut atorneqartarpoq. Taanna akuersaaginnassavarput. Immaqaluunniit taanna oqaatigisarunnaassuaq. Sorpassuarnik eqqartugassaqarpoq seksualitetimut tunngasut. Ulrikka saqqummiisarnermini inuppassuit pingaartumik inuusuttut naapittarmagit aperaara inuit akornanni atoqatigiittarnermut tunngasunik nunatsinni eqqartueqatigiittarneq ullutsinni qanoq inissisimanersoq maluginiartarneraa. Ukiut soorlu sexologiuninni aamma nerulernikuuvugut, aamma inuusuttut social media atorlugu paasissutissarpassuarnik pisarmata. Taanna ajoquteqarluni iluaqutertaqarpoq. Kisianni uagut inersimasut akisussaaffigivarput. Paasissutissanut suut uagut pingaartissagigut inuusuttutsinnut ingerlateqqissallugit. Uagut aamma pingaartitagut inersimasutut inuusuttunut ersittarmata. Taava assersuutigisinnaavara pornonut tunngasut ammanerusumik eqqartorneqalernikuupput. Taava inuusuttunut qanoq peqqinnartigiva? Taanna oqaatigiuaannarpara saqqummiinerit tamaasa isiginnaagassiaapput, aliikkutassiaapput, akilerneqarlutik suliarineqartarput. Taamatut piviusumik aallaaveqanngillat ila. Sorpassuatigut paasissutissat nutaat aamma qanoq uku paasiuminartissagigut inuusuttutsinnut. Taava una ammanerulernikuuvugut. Seksualitetimut tunngasut imminut paarinissamut. Aamma toqqaannanngitsumik sakkussavut amerliartuaarsinnaapput eqqartuinerput ammariartoruni. Atoqatigiittarnermut tunngasut ammanerusumik eqqartorneqaleriartoraluartut eqqartornissaannut suli paqumisuttoqartartoq Ulrikka oqarpoq. Apeqqutaavoq suna samminerlugu paquminarneranut. Paqumigineqartarput. Aamma paqumigisussaavarput, privatiugami. Tassa nammineq pigigatsigu aatsaat taama paquminartigisumik uagutsinnut attuumassuteqartigisumik ammaannartumik kikkulluunniit oqaluttuarfigisinnaannginnatsigit. Tassa taanna paquminassusaa aamma ataqqinassuseqarpoq. Kisianni paquminaleraangat uunga uagutsinnut kingunerluttumik tassa taanna suliassarput. Soorlu uanga pingaartittarpara atuartunut saqqummiiguma, imminut pinnguarisarneq, tissassartarneq, masattarnerlu. Taakku paquminartorujussuartut uagut inuusuttuulluta atugagallarmata. Taamaannakkut oqaatigigaangakkit oqinnerusumik misiginartarpoq. Pisariaqarmat oqaatigissallugu nalinginnaasuuvoq. Taanna inup imminut misissornermini aqqusaartarpara. Taava imatut itisilersorneqartariaqanngilaq kisianni tassa taanna oqaatigisarnissaa nalinginnaasuuvoq. Kisianni taava nammineq ineeqqami nammineerluta taanna misissuiffigisassavat. Assersuutigiinnarpara taanna. Sammisinnaasat amerlasoorpassuummata. Assersuutigalugu aamma inertariaatsit eqqartortarpakka, inertariaatsit 12, arnani aqqanillit, angutini arfinillit, taakkuupput saqqummiuttakkakka. Timimut qanoq sunniisarpat. Taava tassani malugisarpara paquminassusaa tammariartuaarpoq. Inerneriinnaavoq ila. Taava suna samminerlugu apeqqutaasorujussuusarpoq. Ulrikka saqqummiiginnartanngilaq, saqqummiiffigisami apeqquteqarnissaat periarfissaqartittuartaramiuk aperaaralu suut apeqqutigineqarnerusarnersut. Assigiinngitsuusarput kisianni tassa soorlu qanilaassutsimik tunngasarput aamma. Aatsaaginnaq saqqummeeqqammerpunga taava soorlu atoqatigiinnermi qanilaassutsimik amigaateqartut misigisimasinnaasaramik. Taava ilaasa aperisarput qanoq iliussuunga taanna pisariaqartitara pineq ajorpara. Soorlu atoqatigeereernerup kingorna assersuutigalugu angusiniliinnartarpoq. Taava qanoq taanna qaangerneqarsinnaava. Aamma uanga pingaartittarpara saqqummeegaangama oqittumik saqqummiinissaq. Taava soorunami ajoraluartumik angutisililiinnartarnera suneqarsinnaanngilaq. Atoqatigiittarneq eqqartorneqartillugu killissat Ulrikkap aamma sammisarpai ilaatigut tamakku apeqqutigineqartarmata. Killigut qanoq ittuuppat, inuiaqatigiinni suut akuerivagut. Assersuutigisinnaavara ukiut arlalinnguit qaangiupput, arlalialunnguit qaangiupput, qeerleraasarneq sammigatsigu. Taanna aamma timikkut killissamik qaangiinerunera. Ila aamma inuiaqatigiinni uku oqaatigiinnarnagit tassa taanna taamaappoq kisianni apeqqusiisinnaavugut. Qeerleraasarneq timip killissanik qaangiinerua. Ilai angissapput, ilai naamik kultureriinnarparput, asuliunnik pisartugut. Killissat eqqartorneqartillugit kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimanermut tunngasut apeqqutigineqartartunut ilaasarsimapput. Ulrikkalli erseqqissarpaa tamakkununnga suliassat nammineq susassaqarfiginagit suliassarinagillu, taamaammat allanut innersuussisarluni. Assersuutigisinnaavara kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimagaanni saaffiginnillunilu. Taava tassani ila nassuiaatissartai ilisimatusarfigineqarnikuupput, taanna tarnip pissusaanik ilisimasalinnut ingerlatituaannarpara, innersuussiuaannarpunga tassa sexologip suliarisinnaannginnamigit, kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarnikuut. Sexologitut sulinermini atoqatigiinnermut tunngasunik Ulrikka paasititsiniaaginnarani inuit qanimut tikittarnissaat pingaartittarlugu oqarpoq. Uku aamma tassa saqqummiuttuakkakka saqqummiuttarpakka, kisianni taanna pingaartittarpara aamma innuttaasut qanimut naapinnissaat. Suunuku pisariaqartikkaat paasissutissat taakkunani pisariaqartinneqarpat. Soorlu aallaqqaataani eqqaatsiareeraa sexologitut ilinniareernermi kingorna inuit sullivigileramigit ilinniakkaminut tunngasut aatsaat ilikkagaqarfigiartuinnarsimallugit maannamullu sulinermini uagut kalaallit atoqatigiittarnitsinnut tunngasut ilisimatusarfigineqarsinnaanerat soqutiginartuunerarpaa. Uagut nunatsinni inuit seksualitetillu, seksualiteterpullu ilisimatusarfigineqarnikuunnginnami. Taanna aamma soqutiginartissuataarpara kulturi tamarmi immikkut seksualiteti atugarisarmassuk nunat assigiinngitsut immikkut seksualiteteqartarput. Taava aamma uagut seksualiteterput immikkuullarittorujussuugami. Taamaattumik taakku aamma taamani ilinniarnikuugaluarlunga suli ilinniartuarpunga tikitaka aallaavigalugit. Aamma qujanartumik saaffiginnittartut arlaqartarmata. Taakku aamma apeqqutai aallaavigalugit inuiaqatigiinni inissisimasoq sumiinnersoq paasiartuaartarpara. Ulrikka naggataatigut oqarpoq atoqatigiittarnermut tunngasunik ilisimasariaqakkanillu nunani allani katersuisoqartarmat nunatsinni paasissutissaateqarnissarput pisariaqartoq. Paasissutissat amerlasuut allattugaannissamut pisariaqartippagut, nunatsinni suliniuteqartussaavugut seksualitetimut tunngasumik. Paasissutissarpassuaqareeraluarami kisianni allattorneqarnikuunatik.